Ça va très très vite. Alors ce qui est toujours difficile avec cette piste quand on va trop vite, c'est qu'après le robot dérape. Si toi l'année dernière, le robot après avait trop dérapé, c'était le deuxième événement. Ouais, mais là pour moi ça passe bien quand même. Hein. Ouais, c'est triste. Est-ce qu'on va avoir un record? Je pense que oui. Ouais, je pense que oui. Je le sens bien. Bravo! Simona, est-ce qu'il allait plus vite que tout à l'heure?